الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Atmaten, tisetmatin, ihi sslam n Ṛebbi d ameqqran fell-awen. Ass-agi, بإذن الله تعالى, ad d-nemmeslay ɣef tegnit-agi d-yerzan ɣur-neɣ, neɣ d-yerzan ɣer ddunit, ألا وهي d ixef useggas n tfellaḥt n Imaziɣen. Ixef useggas, umi neqqar nekkni Yennayer, nesfuggel s waggur-agi neɣ s ixef-agi useggas n tfellaḥt n Imaziɣen. Ma tettarram ddehn-nwen, myal ara d-taweḍ tegnit yecban ta, ttbanen-d mbeɛd kra n leḥwayeǧ, kra ur nezmir ara ad t-id-nini, nezmer ad s-nsemmi d miḥyaf, ma iṣeḥḥa wawal, neɣ racisme, mgal akk ayen yellan ur yeqqin ara, par exemple, ɣer ddin. Par exemple, ɣer ddin. Llan wid s nniya-nsen, llan wid ḥṣan acu d-qqaren neɣ d acu xeddmen. Tura ma d wid inekkren asfuggel neɣ afiti neɣ liḥtifal s yixef-agi-nni useggas, ugaden Ṛebbi neɣ s nniya-nsen, winna yeẓra-tt-id Ṛebbi. Nenna-d fell-as yakan belli amusnaw, win yessnen, muṭaleb ilaq ad yili d amusnaw, ilaq ad yili d win yessnen neɣ yettnadi ad yissin. مصداقا لحديث النبي صلى الله عليه وسلم, ideg d-yenna: كن عالما أو متعلما أو مستمعا ولا تكن الرابع فتهلك. Acu yebɣa ad d-yini deg lḥadit-agi-nni? Yenna-k ili-k d amusnaw, neɣ d win yettnadin ad yissin, neɣ d win yesmeḥsisen i yimusnawen, ur ttili ara d wis ṛebɛa, yeqsed-d din lǧahil, yenna-d فتهلك. S teqbaylit neqqar-as nnger. D nnger. Lhalak d nnger. Ur tettaǧǧaḍ ara akk la trace. Llan wiyaḍ nniḍnin i wakken ad zerɛen lfitna gar waytmaten, gar l'umma lwaḥida yesɛan annay-ines neɣ taɛellamt-ines d لا إله إلا الله محمد رسول الله, teddukel ɣef wawal n lḥeqq. والنبي عليه الصلاة والسلام yenna-d: لا تتفق أمتي على ضلالة. Dagi ad nefhem belli llan yeɛdawen n Lislam, yezmer ad ilin zdaxel n yinselmen. Ṛebbi yenna-yaɣ-t-id: ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. Iɛdawen-ik zdaxel-ik ara d-ilin. Ad d-ikcem, yezmer ad yettẓalla yid-k, yezmer ad yettuẓum yid-k. Wa yebder-it-id Ṛebbi subḥanahu di Lqur'an, ur yelli ara d ayen yeffren. Lqur'an yenna-yaɣ-d belli llan ccayaṭin l-ins, ad ten-id-tafeḍ di leǧwameɛ, ad ten-id-tafeḍ deg yexxamen, ad ten-id-tafeḍ di tejmuyaɛ, di tudrin, ad ten-id-tafeḍ un peu partout. Le but-nsen neɣ iswi-nsen i wakken kan ad ẓẓun ssmum n miḥyaf gar warraw n l'umma lwaḥida. Nekni umma waḥida, xas nemgarad deg yiles, xalaf deg yiles, yiwen yettutlay dagi s teqbaylit, wayeḍ yettutlay s taɛrabt, wayeḍ yettutlay s trumit, icerk-aɣ لا إله إلا الله محمد رسول الله, nerfed yiwet l'aya i d-yenna Ṛebbi عز وجل: وأن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. D yiwet l'umma باختلاف الأعراق واللغات والثقافات. Wagi d la richesse. Sociologiquement, wagi d la richesse. D tharwa lbacariya, ad ilint akka lixtilafat. Ad tesɛuḍ di tmurt-ik lluɣat aṭas, ad tesɛuḍ ttaqafat aṭas, ad tesɛuḍ leɛwayed aṭas. Mi tesɛiḍ yiwen n wannay i yellan d لا إله إلا الله محمد رسول الله. Ibn Badis yenna-yaɣ-id: أبوهم الإسلام وأمهم الجزائر. D yiwen umusnaw عالم زمانه, yeqdec di lweqt-is, iḥureb, yennuɣ mgal l'ignorance, mgal lǧehl di lweqt-is, yeǧǧa-d la trace-ines di ttarix, yeǧǧa-d la trace-ines deg umezruy, yenna-d lqum-agi yeṭṭeḍ-d si lislam, yerna yesɛa yiwen n lḥeḍn n tmurt, yebɣa ad d-yini tamurt, par exemple, Lezzayer, hraw irebbi-s. Tamurt, hraw irebbi-s, tejmeɛ akk arraw-is akken bɣun mgaraden, akken bɣun mxalafen. Wagi isem-is la richesse. Ayen yeɛnan leḥram d leḥlal, d wagi f ara nbazi nekkni, tellement di ddin, di lǧameɛ, d wagi f ara nbazi. Est-ce que d leḥlal neɣ d leḥram? Leḥram, ay atmaten, yefra-t-id Ṛebbi 16 n lqern ayagi ɣer deffir, mačči alma d 2024 neɣ 2023 ara d-nesnulfu ajdid, neɣ ad d-nesnulfu amaynut i ddin, ad d-nini ḥram neɣ ḥlal. Leḥlal lakked leḥram, yenna-d fell-as Sidna Rasulullah صلى الله عليه وسلم: الحلال بين والحرام بين. Kullec très, très, très clair. Leḥlal iban, hraw ubrid-is, leḥram diɣ kif kif. Anwa yeẓran ara ccrab d leḥram? Seqsi n'importe ineslem di ddunit, yella wa k-id-yinin ccrab d leḥlal. Ḥala wid-nni yebɣan ad ilin mundassin, ttuxlaṣen i wakken ad hudden الأسس, lbina n lislam di la société-nni, ad d-ttafen akkagi, mi d imexḍa, ttbanen-d akkagi, ɛinan, banen-d. Nettwali-ten. Sɛin ara, ur zmiren ara ad influencer, ur zmiren ara ad athren deg الأمة الواحدة. Mais tellement Lqur'an yenna-d d leḥram, neɣ iɛedda i leḥram akkin. Yenna-d, ma netbeɛ laya-nni i d-yenna akken: فاجتنبوه لعلكم تفلحون, ad nefhem belli mačči d leḥram kan, yenna-ak même d lexmaǧ, أكرمكم الله, wayagi ḥṣan-t medden i merra. Tura ma yella yewweḍ-d wass ideg ara sfugleɣ neɣ ad ḥtafleɣ s-yes, s ccrab, neɣ ccṭiḥ werdiḥ am akka iḍerru, winna iban, winna iban. Mais ma yella nexdem lweɛda, seksu s iyuzaḍ, sebɛa isufar, anda yella leḥram dagi? Au contraire, meṭlub ccɣel-agi-nni. Wagi-nni yesɛa aṭas n les symboles icudden directement ɣer ddin. Tamezwarut, صلة الأرحام. Neqqar-as di teqbaylit tasa d way turew. Ad temyagar taddart neɣ at taddart i wakken ad xedmen lweɛda s seksu s iyuzaḍ ɛla lɛumum. Tettili jamaɛaten, ɛla lɛumum, en général, tettili d lweɛda di tudrin. Xedmen seksu s iyuzaḍ, par exemple, akked sebɛa isufar-agi-nni. Wagi nufa-t-id yakan, nufa-t-id yakan d yiwet lɛada, ur yelli wara d lɛibada. Ɛada tella qbel lislam. Tella uqbel lislam. Bien sûr, llant kra n tajawuzat, am akken llant di lmunasabat irkelli, am akken llant même di lɛid-nni tamecṭuḥt, yellan min ṣamimi ddin, akked lɛid tameqqrant, llant deg-s tajawuzat, deg-s lisraf, deg-s ttebdir, deg-s kullec, deg yella di tiyaḍ nniḍen. Mais llub, c'est que d lɛid tamecṭuḥt, d lɛid tameqqrant, d ddin, mais d l'exploitation i s-yeḍran. Ma ad d-afeɣ d lɛid tamecṭuḥt, par exemple, ad xeddmen lḥerraqat, par exemple, ssexlaɛen imɣaren, serkaben sskeṛ. I imuḍan, serkben sskeṛ. S tḥerqet-nni n 20 dinar, abba serkben sskeṛ i lɛibad. S lxelɛa i winnat, wagi d tajawuz ur t-id-nufi wara di ddin-nneɣ. Mi lɛid d ddin. Lɛid-nni d ddin. Lɛid-nni tameqqrant diɣ d ddin. Ma yella lɛid tameqqrant nufa-d di ddin-nneɣ, yenna-yak ad teččeḍ tis tlata, tayeḍ ad teffreḍ, tayeḍ ad tṣeddqeḍ, umbeɛd yiwen iḥeggef-it, yerra-t i yiman-is, lǧar-is ur yesɛi ara acu ara yečč, mačči d lɛid-nni tameqqrant i diri. D winna i yesqelwatin lɛid-nni tameqqrant i diri. D ccɣel-nni, d lgeste-nni diri. Tabaṭaṭat ma terka, tzemreḍ ad tt-id-tṣubiḍ, neɣ xaṭi, un exemple kan, tabaṭaṭat neɣ tamiṭuct, Tella lḥaǧa deg-s texṣer, ad d-ddmeḍ lmus, ad tt-id-tekkseḍ, ad tt-terreḍ akkagi. Ddin-nneɣ d ayagi i yexdem. Llant kra lɛadat, llant kra leɛyad, di lǧahiliya, par exemple, igzem-itent lislam. Llant kra ikkuriji-tent. Ikkuriji-tent lislam. Un exemple ɣef yennayer-agi tella même ɛla ɛahdi Rasulillah di Lmadina Lmunawwara, ad d-nefk aṭas les exemples ɣef wayen yeḍran ɛla ɛahdi Rasulillah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Tin yeḍran dagini, c'est que zik Imaziɣen ttamnen s lwataniya. Am wakken d-ɛeddan akk les peuples du monde, akk iɣerfan n leǧnas, ɛeddan-d ɣef lwataniya, même Aɛraben, même Iṛumyen, même ɛeddan-d akk lɛibad ttɛebbaden iẓra, isem-is lɛaṣer-nni lǧahili. Asmi d-leḥqent ddiyanat, ikemmel-d lislam, yefteḥ allen i lɣaci. Uɣal les peuples i merra ttamnen belli yella yiwen uṛebbit finalement, yella yiwen n lilah, ur llint ara ɛiddat aliha, uɣalen ḥebsen aɛbad-nni deg yeẓra, i d imexḍa i d-iqqimen. Mais la majorité, anda yewweḍ lɛilm, tafat n lislam, yewweḍ yefteḥ allen i lɣaci, yuɣal ttaḍsan ɣef yiman-nsen. Un exemple, Ɛumar ben Lxeṭṭab, ad yaɛfu Ṛebbi fell-as, yettaḍsa ɣef yiman-is, yenna-k: "Mi ara d-mmektiɣ zik, sɛiɣ yiwen uṛebbit, ṣenɛeɣ-t-id s ttmer, ad t-ɛebdeɣ si ṣṣbeḥ ar tameddit, ad laẓeɣ, ad t-ččeɣ." Wi yettamen s yis d lqadasa, akka, akka d-kkren di lǧahiliya, aḥlil. Asmi d-iwweḍ lislam, yefteḥ-as allen, yuɣal yettaḍsa ɣef yiman-is. Sidna Ɛumar, yenna-k: "Cfiɣ asmi lliɣ uɣeɣ-tent dagi", yenna-yak, "sɛiɣ, ṣenɛeɣ-d yiwen n lilah s ttmer, ttɛbadeɣ-t, yumen yis d aṛebbit, mi lluẓeɣ ččiɣ-t." Or que lilah n ṣṣeḥ, taɛala Llahu ɛazza wa jalla ɛan dalika ɛuluwan kabira. Tigi dagi d les exemples yeḍran aqbel lislam. Dagini ɣer ɣur-neɣ di Tefriqt Ugafa, llan wid yettamnen s yiwen uṛebbit n ugeffur, qqaren-as Anẓar. Anẓar. Aḥnif, d aṛebbit n yiṭij, et cetera. Akk les peuples sɛan, am akka d-iḍ ɣer Waɛraben, Llat, Lɛuzza, Hubal. Yella. Yebda-d tura Lqur'an. Ttɛbaden Hubal, d abiṭun. Ṣenɛet s ubiṭun, yettɛbad deg-s, yumen yis d aṛebbit, yettqeddis-it, yettɛeḍḍim-it. Anukan ad t-id-tbedreḍ s yir awal, yezmer ad k-yessifeg amgerḍ-ik. D l'ignorance iɛedda, ay aḥlil. Ilḥeq-d lislam, ibeddel timuɣliwin i lɣaci, yefteḥ iẓri i lɣaci, yuɣal ttamnen s uṛebbit-nni, yuɣal abiṭun-nni la yanfaɛu wa la yaḍur. Ẓran belli, ma akken ara d-nini s teqbaylit, warraci. Ccɣel d lḥaǧa, asmi d-ilḥeq lislam, yewwi-d lɛilm, yewwi-d ttaqafa, tussna, yewwi-d la civilisation, développin mbeɛd leǧnas, développin s yimdanen. Anẓar d yiwen uṛebbit ugeffur, ttamnen yis Imaziɣen à l'époque uqbel ddiyanat, uqbel ad d-leḥqent ddiyanat, qqaren-as Anẓar, Anẓar. Ttɣennin-tt même yakan igerdan, Anẓar, Anẓar, a Ṛebbi, ssutter aẓar seg ugeffur, akkagi, nettamen deg-s, taṛebbit. Ma asmi d-ilḥeq lislam, yuɣal yeẓẓa bien, yuɣal ikuriji-d kra n lmuɛtaqadat, yuɣal xaṭi. Yuɣal ẓẓan ṣalat listisqa, ma yella xuṣṣen waman, ad ruḥen ɣer lǧameɛ, ad ẓẓan ṣalat listisqa. Mi ara ẓẓan akken ṣalat listisqa, acu xeddmen? Xeddmen lweɛda s seksu, s weksum, ad msamaḥen lɣaci. Tesɛa lqiyam d-iqqnen ɣur ṣalat listisqa. Mačči kker-d kan s abernus, truḥeḍ ɣer lǧameɛ, ẓẓan, tuɣaleḍ-d s axxam. Même Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ṣṣalat listisqa-nni ixeddem akken, yettheggi-as-id. Izewwer-as-d kra n lmusebbibat i s ara d-tenzel, i s ara d-tṣubb ṛṛeḥma-nni n Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Tis snat, nenna-d belli ma iɛedda ciṭṭaḥ ccirk, ttamnen même s Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, asmi d-ilḥeq lislam yuɣal deɛɛun-as même s Ṛṛasul Muḥemmed ɛalayhi ṣṣalatu wa ssalam, qqaren-as: "A Ṛebbi, ssutter aẓar, leɛnaya n Nnabi Lmuxtar." Yuɣal kksen lilah-nni i s-ttamnen akken zik, yuɣal ttamnen s Ṛebbi lakked Nnbi. Netta temmam tagi n tura, Nnabi, nekkni ilaq ad nedɛu kan Ṛebbi subḥanahu. Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam neɣ ɣir-s, ur nezmir ara ad ten-nedɛu neɣ ad sen-nessuter quelque chose. Parce que d lɛibad am nitni am nekkni, wagi yesɛa tabrat, ibelleɣ-itt-id i lumma-ines s ṣṣariṭ-nneɣ. Ihi, ma d agella nexdem izumal-agi, nexdem les symboles-agi, nexdem par exemple seksu s uyaziḍ, i wakken ad teddukel tasa d way turew. Nenna-d belli ayagi yesɛa rremziya-ines di ddin akter n rremziya-ines di l'histoire. Nekki, cfiɣ-d i jeddi, fell-as yeɛfu Rebbi, mi ara nečč imensi-agi ixef useggas akka i s-neqqar, imensi n ixef useggas, uqbel ad d-nekker ɣef imensi-nni, ad aɣ-isɣer ddin. Indirectement, s niveau-ines, ɣef lisraf, ɣef ttebdir, ɣef uḥunnu ɣef ḍḍuɛafa walmusteḍɛafin, ɣef uḥunnu ɣef igujilen, ɣef uḥunnu ɣef tuǧǧal, et cetera. Tigad-agi akk min lqiyam d les valeurs n ddin. D les valeurs yewwi-tent-id ddin, yewwi-tent-id lislam, nekkni nuɛezzizuha. Tin yernan ɣer-s, neɣ tin i tent-iɣelben irkelli, c'est que tagi ɛad awal-is d ɛibada. Tura ma yella yekcem-d deg-s maḍhar min maḍahir lkufri, wa maḍhar min maḍahir ccirki, wid ad yuɣal lmaḍhar-nni baɛd, d winna i d leḥram. Ma yella deg-s tissit n ccrab. Waḥid n 4 snin ayagi, tuɣ-iyi deg uɣrib. Sliɣ-as i yiwen le jeune, akka, d lmunasaba am tagi, yenna-yas: "Ṣafi, azekka d yennayer, ihi ad nesker." Msakit, yeɛni, aḥlil, des fois. Umbeɛd tura, yennayer-nni mačči d leḥram. Mais d acu ara yexdem, d wacu d-yenna umdan-agi, d win i d leḥram. Ar ɣur-s, yefka-as-d Rebbi l'occasion deg ara isu ccrab. Ih. Am wakken i yespeṛwatin medden lmunasabat-nni i d-yewwi ddin. Même d lɛid tamecṭuḥt, par exemple, ad tafeḍ sekren. Ad txedmeḍ tameɣra, ad tafeḍ sekren. Mačči d tameɣra i d leḥram, d sekren i d leḥram. Ilaq ad nehder, nettemsefham, mačči ad nseddu kullec. Xaṭer d Rebbi i d-yennan, mačči d nekk, mačči d wayeḍ. Rebbi sebḥanu, le seul i yesɛan azref, i yesɛan droit ad yini ḥlal neɣ ḥram. Même Rasul Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ad k-yeqqar: "Nekkini rasulun min ɛindillah." D Rebbi i yessiḥlilen, i yessiḥrimen. Ur yezmir ni Rasul Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ni Ɛisa, ni Musa, ni wiyaḍ, i wakken ad ɣ-sḥermen neɣ ad ɣ-ssiḥellen. Yezmer kan ad ɣ-d-yini acu d-yenna Rebbi di tebrat-is. Ur nefhim ara, netta c'est un message n Sidi Rebbi, yessaweḍ-aɣ-t-id, yessefhem-aɣ-t-id. Acu i s-yenna Rebbi subḥanahu ɛazza wa jalla? "فهل على الرسل إلا البلاغ المبين." Lbalaɣ wa d ili s tibyan. Ur srisen ara askin dagi kina ad tamneḍ bessif. Non. Yenna-yak ata yella-d Rebbi kda u kda u kda u kda u kda, s lbabta. S les détails i ɣ-t-id-ifeṣṣel. Akin a xuya, nekkini ما على الرسول إلا البلاغ. Nekki lxedma-inu d lbalaɣ, ilaq anda telliḍ, ad k-id-awḍeɣ, ad k-id-belɣeɣ rrisala-agi n Sidi Rebbi ɛazza wa jalla. Yeggra-d, ṭebbqeḍ, neɣ tṭebbqeḍ, c'est pas mon problème. D ccɣel-ik. Yal yiwen akken qqaren akkenni, ad ikcem ɣer uẓekka-s weḥd-s. Rebbi subḥanu i t-id-yennan daɣen: "وكلهم آتيه يوم القيامة فردا." Yal yiwen ad iruḥ kan iman-is, tbalizt-is acu d-yewwi, acu d-yewwi di tbalizt-nni-ines iṣeḥḥa, acu d-yewwi d lɛamal ṣṣaleḥ, acu d-yewwi ad t-isekcem ar lǧennet neɣ ad t-yawi anda nniḍen. Acu yeggra ad nweɛɛi, ad nkuriji kra n laxṭa i iḍerrun di la société, am akken ḍerrunt akk deg useggas. Mačči deg yixef useggas kan, toute l'année. Ḍerrunt deg Remḍan, yettili lisraf u ttebdir deg Remḍan, Remḍan-nni d lferḍ. Mais wid yettexploitin Remḍan, ad tafeḍ yesres 30, 40 iḍebsiyen ɣef ṭṭabla-s, ad tɛeddi 5 dqayeq-nni merra, kullec ɣer la poubelle. Wagi, wi, ma nniɣ-d d leḥram, iwḍeḥ-it-id Ṛebbi. Parce que leḥlal u leḥram-agi yeṣleḥ لكل مكان وزمان. U tellement Lqur'an ṣaleḥ لكل مكان وزمان, Sidi Ṛebbi ur s-texfi ara temsalt-agi, amar as-yehwi ad ɣ-d-yemmeslay ɣef yennayer, neɣ ad ɣ-d-yemmeslay ɣef lmunasabat nniḍen. Ur s-texfi ara Ṛebbi ɛazza wa jalla. Lqur'an yefka-t-id yeṣleḥ لكل مكان ولكل زمان. Mi ara d-iniɣ lxemr, à chaque ara tettavansi tussna neɣ la médecine ɣer zdat, ttafen belli lxamr-agi d le poison. Finalement, d le poison. Imposin-t-id ɣef les sociétés politiquement. Mačči s la médecine. C'est commercial, d adrim. D les publicités tedduḍ ɣer zdat. Wagi, même ar tmura nniḍen, tura ɣur-neɣ biḥemdillah taɛala. Ur tt-id-nettaf ara akka deg tḥuna, deg leqhawi din. Yesɛa imekwan spécial, wid muzaden iṣurdiyen, ad ruḥen ɣer din. Mais anda nniḍen, amek s-txedmen akk les publicités anda nniḍen, le but-ines aytmaten ẓran akk belli yettḍurru ddexxan d aneggaru, ulac ur ẓrin ara. Anwa amdan ur ẓrin ara belli ddexxan d le poison? Anwa ur t-yeẓrin ara? Ẓran-t akk medden deg ugerrud amecṭuḥ alma d amɣar. Mi iruḥ awi-d liman-nni ṣeḥḥan ara ibeɛden ɣef ccɣel-nni. Nezmer ad d-nernu les valeurs i ilaqen, yeɛni, ad ilint, wa llant deg wayen yeɛnan tafaska-agi n yixef useggas. Imensi n lweɛda, par exemple, ideg ara teddukel tasa d way turew, tettili-d deg-s الروابط الاجتماعية. الروابط الاجتماعية. Tura nekkni, les valeurs-agi commencent ad disparaître. Mačči d ccḍiḥ dinna i d yennayer, neɣ i d lɛid tamecṭuḥt, neɣ i d lmunasabat الدينية والوطنية والدولية. D ɛid lmer'a, neɣ isem-is akken i k-yehwa. Ɛid lɛummal, ɛid rrajul, ɛid ccajara, aṭas n leɛyud i yellan di ddunit. Ma yeḍra deg-s taǧawuzat-nni, yuɣal llan wid yettkumirsyalizin lmunasaba yecban tagi s lkuti nniḍnin, llan wid yettkumirsyalizin s lkuti nneɣ nekkni, bɣan ad ḥeggfen ad t-rren d ayla-nsen. Bɣan ad ḥeggfen s ccrab, s leɣna d winat. Anda yella kul ccɣel-agi, d cciṭan i yeddawaren, d ur ddawaren ara lmalaykat. Ccɣel-agi neḥṣa-t akken ma nella. Tura ma nexdem seksu-agi n iyuzaḍ i wakken ad nɛezzez الروابط الاجتماعية-agi. إصلاح ذات البين, i yellan من صميم الدين, llan sin mxaṣamen, yefka-d Ṛebbi l'occasion ideg ara d-myagaren ad ten-semranǧin. Argaz akked tmeṭṭut-is msefraqen, msebran, yefka-d Ṛebbi l'occasion ideg ara ten-semyager. Llant les occasions nniḍen. Ṛebbi yenna-yaɣ-d: وذكرهم بأيام الله. Tigad akk d tussatin n Sidi Ṛebbi, d lyamat n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jell, yefka-yaɣ-id les occasions, yefka-yaɣ-id lmunasabat, anda lmumen يجدد طاقته الإيمانية, yesɛa l'énergie-nni-ines n liman, ilaq ad tt-id-yerrenouveler. Ddunit-agi-ni d lmaḥeṭṭat, d les stations. Am wakken ara d-ileḥḥu umdan s tkeṛṛust, yal 10 kilumitren ad d-yaf lpumpa anda ara d-iɛemmer lgazwal. C'est un exemple. Kif kif tikli n umdan di ddunit. Tikli n umdan di ddunit, ineslem على وجه الخصوص, الصلوات الخمسة par exemple, maḥeṭṭat. Ad leḥḥuɣ deg ubrid ɣefla, hop, sliɣ الله أكبر ɣer lǧameɛ, maḥeṭṭa, ad qeɛdeɣ iman-iw, ad jebdeɣ lefran, ad ruḥeɣ ad ẓalleɣ Ṛebbi ɛezza wa jell. محطات تذكرنا بطاعة الله. محطات تذكرنا بالتقرب إلى الله عز وجل. Remḍan ɣer Remḍan, lɛid ɣer lɛid, الجمعة إلى الجمعة. Tigad-agi s lkuti n ddin. Llant s lkuti n lɛadat n yemdanen, leɛwayed. Di leɛwayed anda ad xedmen, par exemple, lewziɛa, neɣ ad xedmen timecreḍt i wakken ad ččen akk taddart, igellil yečča, amerkanti yečča, medden akk ččan. Le symbole-nni. La vie-agi matérielle, tenɣa-yaɣ, aytmaten. Tferreɣ-aɣ akk lmuḥtawa ṛṛuḥi. Taṛuḥanit yellan akk deg lmunasabat tekkes-aɣ-tt la vie matérielle-agi. Lḥayat lmaddiya txenq-aɣ d axnaq. Txenq-aɣ, teṭṭef-aɣ da. Uɣal ay lmunasaba ur tesɛi ara le goût. Ma tṛumarkim, même lmunasabat n ddin, beɛd. Lɛid tamecṭuḥt, par exemple, akka i tella zik. Lɛid tameqqrant akka i tella zik. Yaxi yella lḥif, à l'époque. Yella lixṣaṣ. Yella ddiq akteṛ n tura. Tella ticummert akteṛ n tura. Baqi ferḥen akk medden. Ɛeggden akk medden deg uẓawali alamma d amerkanti. Ɛeggden, tout le monde iɛegged, yefreḥ بأيام الله. Leǧwameɛ zemmen. Ma asmi ttferɣen من محتواها الروحي, yuɣal كسائر الأيام. Iɛedda neɣ ur iɛedda, ulac acu icunji. Ulac acu icunji. Parce que la vie matérielle tenɣa-yaɣ. Nekkni, biḥemdillahi taɛala, yefka-yaɣ-d Ṛebbi lmunasabat, munasaba min lmunasabat, ayyam min ayyamillahi taɛala, i wakken ad ɣ-d-terr ciṭuḥ lǧanib ṛṛuḥi yeffɣen di la vie-agi matérielle. Ama di leɛyudat n ddin, ama di lmunasabat, ur s-neqqar ara lɛid, bien sûr. Parce que Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yenna-yaɣ-id, ibeddel-awen-d Ṛebbi leɛyudat n lǧahiliya biɛidayni mubarakayni. D acu-t Ɛid lfiṭr? D acu-t lɛid tamecṭuḥt? D acu-tt? Ttɛeggiden akk medden s lɛid tamecṭuḥt, mais la majorité ur ẓrin ara acu lmeɛna-s di ddin. Lmeɛna-s d lferḥa n win yuẓamen. Yuẓam aggur complet, yeɛteb, yettazzal ɣer lǧameɛ n ttarawiḥ, yettbekkir ɣer lefjer, yettseḥḥir, yettɣimi laẓ, yerra-yas aḥdid i tnefsit-is deg waṭas n temsal n ddunit, ama ɣer twacult-is, ama ɣer ddunit-is, ama yewweḍ-d wass iḍharen li ferḥatihi bi tamami fariḍati ṣṣiyam, ad iɛegged, ad isɛeddi la journée. C'est un exemple. D lferḥa s wacu kemmleɣ lɛibada-nni n ṣṣiyam, kemmleɣ-tt, ssuliɣ-tt, ferḥeɣ. Wass-nni isemma-yas Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yawmul ǧaiza, d ass n warraz, d ass n lkadu n Ṛebbi ɛazza wa jalla, ala Ṛebbi i t-yeẓran akked win ay yeẓran akken, mačči menwala yeẓran. Nezmer ad d-nemmeslay ɣef wayen yeɛnan lqiyam nniḍen daɣen yellan di ddin-nneɣ, wa nettxellid-itent di lmunasabat yecban tigi. Nenna-d taɛziz ṛṛawabiṭ lijtimaɛiyya, par exemple. Nenna-d ṣilat l-arḥam, tasa d way turew, c'est un exemple. Nenna-d iṭɛam lfuqara wa lmasakin, ha s deg ara d-terreḍ lwelha ar wigad-agi. Taz. Yella umdan akin ur zmireɣ ara nekk toute l'année i wakken ad ttseddiqeɣ chaque jour, neɣ ur zmireɣ ara. Lḥiq ara. Ɛasen atan yefka-d Ṛebbi lmunasaba. Ma yehwa-yas Sidi Ṛebbi, ma yehwa-yas ad tefkeḍ duru. Sidi Ṛebbi, ma yehwa-yas duru. Lmuhim, neɣ à condition ad tili xaliṣatan li wajhillah. Wagini, entre parenthèses, c'est un investissement. Ama di lɛid, ama berra lɛid. Ama bi munasaba, ama bidun munasaba. Wagi d l'investissement ɣer Ṛebbi ɛazza wa jalla. Ma naqaṣa malun min ṣadaqa. Win i d-isuffɣen taḥeddit n seksu ɣer lǧameɛ, par exemple, ččan medden, yella deg-s leḥram? Yella deg-s lbidɛa? Yella deg-s ccirk? Yella deg-s iṭɛam. Ɛabir sabil, iɛedda-d ɛabir amsebrid syagini, di taddart-agi ur nesɛi ara restaurant. Iɛedda-d syagini, yelluẓ, yesɛa agrud, ur yesɛi ara idrimen, ad s-d-yaɣ, ur ẓriɣ ara, ciṭ n waman. Yufa-d lweɛda yečča. Fetḥent-d akk tewwura n lǧennet, ay atmaten. Fetḥent-d tewwura n lǧennet akken ma llant. Parce que d acu nxeddem din? Nxeddem ddin. Sociologiquement, nxeddem ddin. Leɛwayed-nni, ttwa d lɛada, de rien du tout, d lɛada. Nufa-tt-id xedmen-tt lejdud-nneɣ, nxeddem-itt, mi nettat tesɛa aṭas n lemɛani, tesɛa aṭas n les valeurs. Mačči alma yenna-tent-id umdan. Wayagi, ay atmaten, nezmer ad d-nernu yiwet n tenqiḍt. قيم التسامح وقيم التعايش i d-yewwi diɣen atik Lislam, i d-yewwi ddin. Yewwi-d kra n les valeurs ideg ara d-iniɣ ttaɛayuc. Ttaɛayuc-agi-nni, nezga-d di l'Algérie, par exemple, tama-agi ttmeslayen s teqbaylit, tama-ihin ukessar ttmeslayen s taɛrabt, tama-ihin akin dihin, lǧiha-ihin n ccerq ttmeslayen, par exemple, s tcawit, leǧwayeh-ihin akin n ṣṣeḥra ttmeslayen s temẓabit, ttmeslayen s tergit. Tigad-agi tanewwaɛt n la richesse i d-ixleq Rebbi ɛazza wa jalla, c'est une richesse i tmurt. Ma nessen amek ara tt-nesteɣlel, bien sûr. Wagi d la richesse. Lislam, asmi d-yewweḍ, ur d-yusi ara kan ɣer tmurt n Waɛraben. Selman Lfarisi رضي الله عنه, من كبار الصحابة. بلاد الفرس. Bilal, din Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, ur yelli ara d aɛrab daɣen, yella من الحبشة. Lḥabaca, normalement, dagi l'Éthiopie. Donc, l'islam yusa-d i wakken ad ireqqi, ad issali la valeur n wemdan, من القبلية، من مفهوم القبلية إلى مفهوم الدولة، neɣ إلى مفهوم الحضارة. D wagi d ttaɛayuc. D wagi d ipili amezwaru i yeẓẓa Nnabi عليه الصلاة والسلام. Lmadina Lmunawwara xayru dalil. À partir uzekka, ad nebdu ddurus di ssira nnabawiya, ad d-nemmeslay mliḥ ɣef ccɣel-agi. Azekka, ncallah, qbel lmeɣreb u qbel lɛica. Nesɛa dders ɣef ssira nnabawiya. Un quart d'heure qbel lmeɣreb, un quart d'heure qbel lɛica. Lḥedd, ad d-nessefruri ciṭ deg wawal n Ṛebbi. Mardi, ad d-nemmeslay ciṭṭaḥ ɣef wayen yeɛnan la société. Lmizan, rriba, rrecwa, tedduḍ ɣer zdat, من الأمراض الاجتماعية i yefkan daɣen ixulaf di tmetti. Ass n larebɛa, ncallah, daɣen ma yeḥya Ṛebbi, diɣ kif kif, un quart d'heure qbel lɛica, ad nemmeslay ciṭṭaḥ ɣef lbuɛd ṛṛuḥi n ṣṣeḥ di tẓallit. Taẓallit-nneɣ amek ara tili d ṣṣeḥ tẓallit, mačči d les gestes kan. Ihi, aytmaten, lḥaḍara lislamiyya i yebna Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم ur tebni ara ɣef yiwen n lɛirq. D tayegga d la civilisation. Donc, nekkni llan wid seg-neɣ, ɛan ǧehl neɣ ɛan qasd, zerɛen lkarahiya. Yebɣa ad iḥeggef ixef agusgus ad t-yerr ines. Wa s-iqelleb akk tikli. Lejdud-nneɣ xeddmen lweɛda, netta ha, ixdem agiṭar. Ẓẓayet fell-as i wakken ad ixdem lweɛda. D ayen yetɣerreb lmux-is, iruḥ anda nniḍen, ur yelli ara dagi. Yetɣerreb fikriyan wa ɛaqaidiyan wa thaqafiyan. Ass-nni ixuṣṣ-ik kan ad d-tuɣaleḍ ar taddart-ik. Ixuṣṣ-ik kan ad d-tuɣaleḍ ar tmurt-ik, ar waytmaten-ik ad tɛiceḍ leɛqel gar-asen. Lkarahiya-agi d tagi i iḥureb Nnbi صلى الله عليه وسلم, d tagi i iḥureb Ṛebbi. Ad d-kemmleɣ tagi-nni, ad nekfu yis. Ɣef lkarahiya-agi i d-ittbinen deg les occasions yecban tigi. Amek i tt-iḥureb Nnbi عليه الصلاة والسلام yiwen n ubrid di ɣazwa من الغزوات? Yeḍra-d, yella yiwen n umunafeq i izerɛen lfetna gar lmuhajirin wal-anṣar. Lmuhajirin wal-anṣar, lmuhajirin n at Mekka, l-anṣar d wid yellan di Lmadina. Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yettḥarab miḥyaf. Yennuɣ ɣef miḥyaf, ɣef racisme almi d asmi yemmut. Ula d xeṭbat lwadaɛ-ines ihder-d ɣef racisme-agi daɣen. Parce que d wagi yetthuddun lmujtamaɛat. Les sociétés i tent-yetthuddun, c'est le racisme. I tent-yettferriɣen akk deg truḥanit-nni-ines, deg lmeqadra-nni-ines, u kulci, c'est que d miḥyaf. Lmuhajirin-nni yeḍra-d yiwen lxilaf gar wa d wa, ma akka ara d-iniɣ gar taddart-agi d taddart flan. Yeḍra-d deg-s miḥyaf. Amunafeq-nni, dinna i yettinvesti, رأس المنافقين. Ɛebdullah ben Ubay ben Salul. Iruḥ ɣer wayen i s-iḥeqqer-ik keččini, axaṭer kečč d Lanṣar, netta lmuhaǧir, yettwali iman-is supérieur fell-ak. Iruḥ ɣer winna diɣ kif kif, yesmenday. Mbeɛd lmuhaǧir, winna lmuhaǧir, winna n Mekka, yessawel i tama-ines, i temnaḍt-ines: "Ddut ay at lɛerḍ, abbuh, aql-i ttwaḥeqreɣ, axaṭer d kda, axaṭer nekk d lmuhaǧir." Winna yessawel ɣer tama-s: "Ddut a lmumnin, aql-i ttwaḥeqreɣ, iḥeqqer-iyi lmuhaǧir, axaṭer nekk min al-anṣar." Ma akka ara d-tiniḍ gar wa d wa, gar taddart-a. Iruḥ ar ɣur-s d cciṭan, d cciṭan. Tini, kečč telhiḍ, gma-k diri-t. Iruḥ ɣer wagi diɣ kif kif. Taddart-ik telha, taddart n wayen diri-tt. Wamek i yesmendag Yiblis isufa? Asmi yekker wehriḥu, yewweḍ-d lexbar ɣer Nnbi عليه الصلاة والسلام, yezɛef Nnbi صلى الله عليه وسلم. واشتد غضبه. Izad-as zzɛaf. Nnbi, acu s-yenna? "أفبدعوى الجاهلية وأنا بين أظهركم؟" Ad tessawalem ɣer tiɣri n lǧahiliya, werɛad mmuteɣ. Wagi mara aql-i gar-awen i ttɛaceɣ, deg mi d-nebda abrid-agi nettnaɣ mgal miḥyaf mgal racisme, ass-agi t-id-ḥya umendar aweǧdi, izad zzɛaf li Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Donc, ay atmaten, nekkni d inselmen i nella. Lislam rah supérieur ɣef racisme, ɣef lkarahiya, ɣef lɛunṣuriya, ɣef ayen akk. Lislam d lḥaḍara, lislam d lɛaqel, d tagmat, d lemqadra. Ad ilint lixtilafat madhabiya, ɛirqiya, luɣawiya, thaqafiya. Mais llub n lislam isdukkel-itent irkelli. Nekkini iɛǧeb-iyi wawal-agi d-yenna Ibn Badis: أبوهم الإسلام وأمهم الجزائر. Yenna-k, ipozi la question i yiman-is, Ibn Badis: لمن أعيش؟ Iwumi ttidireɣ, a s-yenna? أعيش للإسلام وللجزائر. Yebɣa a s-yini ad xedmeɣ ddin ɣer lwaṭan. D tigad-agi i d ṣṣeḥ. Wala tigad-agi mbeɛd deg taddart ufella, taddart n wadda, ttmeslay s teqbaylit, wa ttmeslay s taɛrabt, wa ttmeslay s trumit, tigad-agi usant-d d la richesse thaqafiya, d tanawwuɛ ixleq-it-id Ṛebbi, ilaq ad tili. Timura yebɣan ad avansint ɣer lislam, ttṭebbiqent ccɣel-agi. Ma yella ur sɛint ara zdat n tmura-nsent lixtilafat-agi, ttimportint lɣaci si berra, bac akken ad sɛun la richesse-agi. Ɛni txeddem l'immigration-agi txeddem Marikan neɣ Kanada kan akka? Ḥubban fina zeɛma? Neɣ d l'économie-nsen? Ẓran kullec yebded ɣef lixtilafat-agi. Ẓran belli ma bɣiḍ ad tesdukleḍ s lixtilafat, ma bɣiḍ ad tferqeḍ s lixtilafat. Silaḥ du ḥaddayn. Txemmem akken kan. Dɣa ad txemmeḍ fima yurḍi Llah ɛezza wa jell, tzemreḍ ad txedmeḍ ayen ara yerḍun cciṭan, ad t-ixzu Ṛebbi, inɛel-it. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Qbel ad nfak dders-agi-nneɣ,